Pendidikan karakter wantah pinaka pahan saking ceciren agama Hindu. Ring jaman sakadi mangkin, umat mangda sayan maju, malarapan antuk nitenin becik kawéntenan budaya wiadin pakem sané wénten. Parindikan punika kabaosang akademisi Putu Sarjana. Manutnyané, yowana Hindu kabuatang mangda siaga ngarepin pesaing global. Antuk punika ring internal mangda kapidabdabin becik. Bagi internal sané patut kauwah, sapunapi mangda krama Hindu prasida nangiang pendidikan karakter, pinaka pahan saking ceciren Hindu. Ring masa globalisasi, média wantah pinaka sarana dahat utama ring panglimbak jaman sakadi mangkin. Panincap ring internal pinaka krama sané maagama mangda prasida kakardinin, malarapan antuk makudang-kudang parikrama sané mapaiketan sareng panglimbak globalisasi, minakadinipun kakuatan lokal sané kacihnayang antuk kabudayaan sané sampun madué pakem. Putu Sarjana ngélingang rikalaning pakem punika sampun kamargiang ring kauripan sarahina, ring panglimbak teknologi sané wénten, para yowana mangda sampunang kantos nilarin pakem sané wénten. Berkaitan dengan pelaksanaan atau aktivitas yang nyata dari umat Hindu terkait arus global ini adalah bahwa kekuatan-kekuatan lokal kita yang kita wujudkan dalam bentuk budaya. Nah, budaya kita kan sebenarnya sesuatu budaya yang dikalan oleh leluhur luar biasa pakemnya. Nah, ketika pakem itu sudah kita kejawantahkan dalam kehidupan sehari-hari, saya kira sebagaimanapun hebatnya teknologi, kita harus tetap pada pakem itu. Putu Sarjana sané taler pinaka akademisi UNHI Denpasar maosang, yowana Hindu nénten jagi prasida kukuh nyaga pakem sané wénten, yéning nénten karuntutin antuk transfer utawi ketok tular, wiadin proses reduksi, edukasi sané terstruktur. Pangupayaipun prasida antuk akademis sané kalaksanayang ring sekolah, ngawit saking TK kantos perguruan tinggi. Pangupaya punika sampun kalaksanayang silih tunggilipun basa Bali pinaka modal utama. Yadiastun ring pamarginipun kantun manggihin pialang, mangda pendidikan karakter sayan kukuh kawéntenanipun. Supiatna, Bali TV.